Pab nyob zoo txog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws nawb. Lig kawg nkaus li tsis tau los thaij movie rau peb saib nawb. Hnub no ces yuav los thaij ib zaj movie rau peb saib ua ke nawb. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws nej ho pab los tshawb nqa thiab los caum kuv thiab nawb. Lub sij no ces tuaj nrog yij ua npua no nawb. Tus no yij na, tus no yij tus kwv na. Tus no tij laug Suab Meej na. Tsis muaj sij hawm mus ua ntam thiab ces peb muab tua noj nyob tsev xwb. Daj daj li na, daj ntsoov. Tsam muaj kab mob ntau ntau tuaj ces ho tsis tau noj thiab, muab tua. Thwb kom hub hub tso. Tsis yog ntxuav, koj muab ntxuav ntuj lawm. Koj niam, pub no thiaj li mab zoo os. Mab thiaj zoo nyiam. Muab tas ces koj thiab kuv ces tau nyob xwb tsis tas tau hauv qhov. Mas muaj moo yug npua mas npua rov rov. Ua koj mam li dav. Tso di lawm. Hais dua mas koj niam, twb mus ua koj loj koj twb tu thiab tau nyiag tias. Peb noj npua daj rhuv, nej tseev npua nej tus. Ib los rau dej thiab. Npua mas pw zoo chaw kawg. Daj rhuv li no, no mas qab tshaj plaws na, tsoom txiv tij neej tsa sawv daws na. Rau dej yig, rau dej coj yig. Tab peb tsis lawv lub qhov ncauj uas daj daj thiab ne yom. Rau dej ntxuav. Ntxim qab tshaj na, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Muaj li hais tias lub hlob luaj no tsis tau noj ib zaug npua hlawv li no ces yij niam npua mob ces peb thiaj muab hlawv. Peb tso dag rau yawm yij tias yij niam npua mob. Tias mas yog nws tsis, nws yug me nyuam tag ces nws muaj ntsis tsis tawv na. Ces peb tsis tawv ces peb thiaj muab nws tua noj na. Mas thaum uas peb ua mas saib zoo li ntsaug ntsaug tab peb muab ua tau los cas maj tsawv thiab. Tam sim no ces twb muab phua tag na. Mus saib, cov no mus mam hlais, mam hlais xwb. Nws yuav ci ces yog koj ci noj xwb mas. Ci. Ntxuav huv os. Mus lub chaw tso, mus nrhiav lub vaj tso. Lub vaj seb mus muab ntxuav. Muab phaj. Tam sim no ces twb muab los ci na, twb ua siab na. Ua hauj lwm ces tsis tau los thaij na. Ua hauj lwm tas mam los thaij ntsis rau peb na. Daj tshuv na. Hnub no txawm tias nej tsis pub rab no ntau kuv noj los kuv tau kaj no ces kuv lam. Tsis tau, rov qab muab kuv dua hos. Thiab koj noj mam qaj. Thiab nws kub niam mas tib dhau os. Tab sis no ces yuav los thaum quav tsib na. Xav ib pas ib ab mas. Daj liv me ua li. Yog quav iab na, tsoom saib na. Peb ces nyob toj siab tsis muaj zaub tsib ces peb tsis tso zaub tsib li. Tso hauv no los. Cov me tsis cab haus, cab. Me hauv plas me tsib tawg aib. Dag xwb. Los hauv quav tsib na, tsoom saib na. Los noj ob tais nqaij no na, me nyuam coob kawg kiag na peb Hmoob. No yus los tso cai noj. Noj. Ib leeg muab tus noj tus twg khaws nkaus tus pab. Yuav tus twg? Muab mas kuv. Ib cov muaj tau txawv, ib cov li mas muab. Yuav noj tus twg ne? Noj tus luj luj na Paj Yim Zej. Koj tus loj. Muab kuv. Txhob npau taws, txhob chim, txhob chim. Kab kawg na. Kab kawg nkaus, ntev xyoo tsis tau noj ib zaug nqaij nws tshauv. Los tshauv es rau rau nej noj los tshauv thiaj li tsis caum nej. Cov no. Pheej ne. Ua qab. Lawv ua nqaij ci noj nrug mov. Tus no ces kuv tus me tub na. Ntev ntev mas tau noj nqaij mas yeej qab kawg li na. Peb Hmoob lub neej ces noj li no xwb na. Ces yuav los noj su na. Ua hauj lwm ib tav su no ces los noj su na, nqaij npua. Ib yam tib tais nqaij npua xwb. Noj nqaij ntsuag. Tsis muaj zaub tsis kiag li na. Thiaj rau peb txoj kev ua neej ua ntu zus. Tus Tswv ua koj tsaug, koj tsim twb muaj.